Es tiempo de saborear las delicias del mar. Ven y disfruta las delicias del mar en la isla del chef. Tenemos 42 platillos a la carta. Aquí te esperamos en avenida Abasolo y calle Juan Antonio de la Fuente, de 11 de la mañana a 9 de la noche. Las delicias del mar. Saborea nuestras tostadas de pez, mello, hawaiana, de camarón, tropical, de pulpo. Y aprovecha todos los jueves filetes al 2x1. Prueba los diferentes estilos de filete y descubre el mejor sabor para tu paladar. También la isla del chef te ofrece aguachiles, chimichangas de camarón, papas gratinadas con camarón, cócteles y más.